Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 11 Zilyet 2020. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan nouvel tanto, nou tann versyon Steve Marcus Volcere lo en lensidan kot i dir dirizan lopozisyon in bat li. Nou'n osi koz avek Msye Ramkalawan ankor enn fwa e i dir ki pa'n bat sa zonm. Lapolis lo son kote i dir i pankor konmans lanket akoz sa zonm pankor anmenn dokiman ki i'n demande. Pros 2000 dimoun in kolekte zot kes dizef zwazo ozordi. Distribisyon in fer kot baz Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, anvil. Sitiasyon COVID-19 i fer ki lagrikiltir e bann karyer dan sa domenn pe aprezan pran zot vre plas. Deklarasyon direkter Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir Sesel apre seremoni graduation sa lenstitisyon. Sesel i sorti premye dan Lafrik lo lendeks performans lanvironnman e bann dirizan lemonn in adres en seremoni solanel par lyen video, la ki bann Bosnyen ozordi komemor 25yenm laniverser masak anviron 8000 zonm e zenn garson mizilman bosnyen an Srebrenica. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Steve Marcus Volcere, sa zonm ki dir Wavel Ramkalawan ti bat li, in koz avek SBC pour rakont son versyon. I dir ki sa lensidan ti ariv Sanmdi le 30 Me e non pa le 4 Zen, parey avoka in ekri dan sa let ki'n anvoy pour Msye Ramkalawan pour demann domaz. Msye Ramkalawan in mentenir ki pa'n bat Msye Volcere. Steve Marcus Volcere ti vin kot SBC Hermitage pour donn sa interview. E lannmen ti montre nou kote sa lensidan ti'n arive. I dir ki Sanmdi le 30 Me ti pe al pran son metadonn kot Stad Popiler e ti'n ariv dan zanmirant Klib Tobruk, letan i ti santi en febles e i ti asiz lo bor semen. Ti mon tousel la pe asize, ti 11h30, ti le 30 sa, pa ti le 4. Desann Sanmdi le 30, ler mon desann sorti kot Mat Klinik, mon tournen, mon vin bwar latizann kot Stad Popiler, mon pas par kot Tobruk, mon pas kot Tobruk, mon lekor in dehydrate, mon asiz ater. Prezan mon ganny bout sigaret ek en boug pe pase. Mon pe fim en bout sigaret, mon war Mercedes i pase, aret en pe devan bor mwan. Ler Mercedes i arete, mon war Msye Wavel debake dan konn son kout, de pos, konn son nwar, en triko gri ti lo li, espes parey semiz, bouton, ti annan bouton avek. I debake vin, mon ti krwar i pe al kekfwa lev pwa, fer legzersis kot Freedom Square la, mon pe asiz la. Mon dir kekfwa i pe al fer legzersis, mon war li vin dan mon direksyon. Prezan mon ti annan ning ning ater, mon mat debout, mon mat debout, in ariv apepre 5 santimet avek mwan. Mon war li ploy lanmen, lev lanmen, tap mwan de kou dan mon lizye avek en kou dan mon labous. Ler in tap mwan en kou la, mon konn sans anvoy en kout lanmen mwan osi lo li. Mon konn sa tap la, konman lekor i dehydrate, mon fay fay kote. Prezan ler mon anvoy lanmen, en sa, en espes sa, in sorti anba mon leba, in taye dan bak loto, in lev sa loto, in ale. Apre sa lensidan, Volcere i dir ki ti kontinyen son larout pour li al lo car park Stad Popiler pour li al pran son metadonn. Mon dir be latizann i fermen midi, mon ava tay en pti kou la, mon al bwar mon latizann. Apre mon ava al kot kordgard, mon a fer mon konplent, akoz mon pa pou ganny latizann, mon pa pou kapab dormi aswar si mon pa ganny latizann. Ou konpran, pou malad. Prezan ler mon al kot latizann, ler mon pe vini kot fanm Barclays, mwan mon vini, mon gard li, trwa zot pe koze, in vir ledo, trwa gard konmsi zot in fer en ron, sa boug gard lo telefonn pe koze. Prezan ler pe koze, mon vini, mon mont lo peron kot latizann pour pran latizann, mon war zot, zot desann ek mwan lo peron. Mon desann ek mwan lo peron, mon bwar mon latizann, mon kabann latizann pour mon zet ver dan bin. Zis mon war tonfa ki pas dan mon figir. Mon minot i ganny take koumsa, mon lede koumsa. Bat, konmans bat mwan, met mwan dan jeep, talonn mwan. Dan jeep, ler pe anmenn mwan kot santral, kot kordgard, pour met mwan dan kaso. Sa boug i lev son kout zenou, i tap mwan, anba mon manton, fer mwan mon lalang. Zot in bat mwan ankor dan koridor kaso, zot in tir mwan anba kamera, zot in met mwan dan kwen. Mon ganny take dan kaso. Mon'n pise, mon'n dormi dan vomi, dan kaka. Nepale ki pe travay, i larg tou dimoun ki dan kaso pour al pise. Manze ganny donnen, annan 10 dimoun dan kaso, manze i vin zis nef. Zis mwan ki pa pe ganny manze, pa pe ganny delo, pa pe ganny nanryen, mon ganny take ziska bomaten. Mon ti ganny large son Dimans apremidi. Mon ti al kot dokter son Dimans, ler mon'n ale, dokter in donn mwan sa en papye medsen, PLID, mon anmenn kot lafarmasi, akoz mon pa'n eksplik li byen ki'n arive. Si mon dir mon dan douler, mon sorti dan kaso, mon ganny bate, gard, mon ganny de bate, mon santi mon pa byen, mon pa'n bwar metadonn, mon pa'n ganny latizann, mon dormi dan kaso. Konpran? Zot i dir mwan koumsa, i a donn, sipoze donn mwan pilil dormi, zot sipoze donn mwan pilil dormi, akoz mon latizann i desann, mon pe detox, pe desann mon latizann. Prezan donn mwan pilil dormi, mon pa'n gannyen, mon ti dan kaso, mon al kot dokter, mon ganny sa, mon kapab dormi son aswar Dimans. E prezan partou i fermen. Mon esper Lendi, Lendi mon konmans bouze, mon al kot Maison du Peuple. Maison du Peuple prezan in anvoy mwan Msye Bonte son le 2. Son le 2 prezan bann in process ziska le 4, be sanmenm la ki Msye Bonte, ler mon ganny tou papye dokter, mon bezwen re al kot dokter, refer papye ankor, akoz vi ki dokter pa ti donn mwan papye medikal, i donn mwan sa papye kot farmasi. Prezan mon bezwen re al fer, be prezan in met sa dat ki mwan mon vin refer, vin fer papye kot li le 4. Ki arive ki'n fer mwan krwar in atak mwan. Non, be akoz ki arive, madanm, mon pe dir ou, mon aktivis Wavel mwan. Nenport kwa, vizyon, mon kapab sers anmennen partou dan semen, marse debout dan milye semen la, blok semen la, i bazar, donn vizyon, mon ki fer bandi. Ler ou dir lapolis ti'n aret ou, eski zot in dir ou akoz ou'n ganny arete, poukwa? Non, zis mon ganny met dan kaso, demen bomaten zot in larg mwan, donn mwan papye lo la mete disrespect. En lanvlop, ti annan mon mobile ladan, konmsi propriyete. Mon demann ek sa gard, be poukwa, ki sarz mon'n aret mwan lo la? Sa gard dir mwan, kwa ou le retourn la andan, fer mwan sorti la, ale nou larg ou. Se tou. Zournal Independent, dan son edisyon le 11 Zen, son editer Ralph Volcere ti pibliy en email ki ti dir ti'n anvoy kot Komisyoner Lapolis le 2 Zen pour met a son latansyon konmkwa ki Msye Wavel Ramkalawan ti'n bat de zonm kot Freedom Square, pros avek landrwa kot APDAR i donn son metadonn, e sa ti dan anviron 1 er edmi, 2 er apremidi. Dan sa premye interview ki nou ti fer avek Msye Ramkalawan pli boner sa semenn, Mardi le 7 Zilyet, i ti refer avek sa email dan sa zournal. E dan sa let i kontinyen pour dir ki en serten Wilbur Thomat, ki DA Roche Caiman, i ti antann en konversasyon ki Jean-François Ferrari ti fer avek en nonmen Marcus Volcere pour menas li pour pa bezwen fer okenn rapor. De keksoz i enteresan la. Sa zour le 30 Me, mwan mon ti dan en meeting avek tou nou bann reprezantan LDS. E Jean-François Ferrari ti Bird Island avek son fanmir. Me dapre sa email dan zournal Independent, sa konversasyon telefonn ti ariv Lendi le 1er Zen. Dan sa premye interview, Msye Ramkalawan ti dir ki le 4 Zen, dat ki avoka Steve Marcus Volcere ti pe dir lensidan ti'n arive, li i ti dan sesyon FPAC. E edisyon zournal Independent le 6 Zilyet ti annan en lartik e osi sa let ki avoka Steve Marcus Volcere, France Bonté, in ekri Msye Ramkalawan pour demann li pour pey 700 000 roupi konman domaz pour son kliyan. Dan sa let, Msye Bonté in dir ki Msye Ramkalawan ti bat son kliyan le 4 Zen e i ti bezwen al casualty lopital Victoria. Le 4 Zen avek le 5 Zen, FPAC ti pe zwenn. E mwan, mon ti dan meeting FPAC. E FPAC, le 4 Zen, ti pran lunch break midi 51. E pep Seselwa an antye ti kapab war mwan lo televizyon pe chair meeting FPAC. Nou'n retourn kot Msye Ramkalawan yer apremidi. Dan sa en interview, in mentenir ki i pa'n bat Steve Marcus Volcere. Mon konn sa garson, me mon pa ti konnen ki pour dir i apel Steve Volcere. E ki mannyer mon konn li? Senp. Letan nou ti annan bann rallies, sa garson, ki zot apel li Malbar, konman son pti non, li, i ti toultan sa enn ki ti la pour netway laplenn ansanm avek bann lezot dimoun pour en pti larzan. Se sa lafason ki mon'n konn li, me selman mwan, mwan menm, mwan, mon pa'n enterakte avek li. Sa ki sa garson pe dir, i en, mon pa konnen mwan ki mannyer ou pou apel sa, akoz sa lensidan ki i pe dir pa'n zanmen arive. Mwan, Wavel Ramkalawan, zanmen mon'n annan okenn enteraksyon avek sa garson le 30 Me. Zanmen mon'n vin kot Tobruk Club, parey i pe dir, le 30 Me. Me selman akoz ou krwar i kapab pe dir ki ou'n bat li? Premyerman, mon pa konnen kisisa ki'n pas dan son lespri, me selman mon kapab dir avek ou ki menm la, ozordi, i pe pase, i zour mwan partou. E son zoure ki i zour mwan, se an relasyon avek metadone, an relasyon avek drog. Parski mwan, mon'n fer mon pozisyon kler ki mon kont drog, me selman mwan, mon konnen ki pour dir mon lespri i ankor 100%, e ki sa ki zot pe dir, mwan, mon kapab get lepep Seselwa dan zot lizye e dir, zanmen en tel lensidan in arive e ki mwan zanmen mon'n deza tous sa boug ki apel Steve Volcere. SBC in demann lapolis lenformasyon lo sa ki Steve Volcere in dir ti arive avek li Sanmdi le 30 Me. Lapolis in dir ki i pa ankor konmans lanket dan sa lensidan akoz i ankor pe esper serten dokiman avek Msye Volcere. Lapolis in konfirmen ki Volcere ti ganny arete le 30 Me kot Stad Popiler akoz i ti pe konport li dan en fason dezordonnen e pe fer problenm kot metadonn i ganny distribye. I ti ganny anmennen Kordgard Santral ver 10h30 bomaten, touzour Sanmdi le 30 Me, e i ti ganny large son lannmen Dimans le 31 Me. Lapolis i dir ki Volcere ti raport kot Biro Zafer Entern Lapolis Merkredi le 3 Zen, an dizan ki zofisye lapolis ti'n bat li letan ki zot ti'n aret li. Me i pa ti mansyonnen ki i pa ti ganny manze, delo oubyen kapab al dan kabinen letan ki ti dan kaso. Lapolis ti donn li en form medikal pour li al vwar dokter, apre i ti sipoze retourn avek e pour li osi donn son statement. Dan sa lenformasyon ki lapolis in anvoy kot SBC, lapolis i dir ki Volcere ti retourn kot Biro Zafer Entern Vandredi le 5 Zen, me i pa ti'n anmenn son statement ni menm son rapor medikal. Me i ti kantmenm dir ki avan ki i ti al pran metadonn le 30 Me, Msye Ramkalawan ti'n bat li, me ki zofisye lapolis Kordgard Santral ti'n inyor sa ler i ti'n raporte. E lapolis i dir ki sa menm zour, le 5 Zen, en zofisye Biro Zafer Entern ti anmenn Steve Marcus Volcere Kordgard Santral pour li fer son konplent, e ziska Vandredi le 10 Zilyet apremidi, ler lapolis ti donn nou sa bann lenformasyon, zot ti dir ki Volcere pa ti ankor anmenn son statement e osi rapor medikal pour lapolis konmans son lanket. Lapolis ti pli tar klarifye ki se zofisye ki kot Stad Popiler ki ti aret Steve Volcere. I annan prezans lapolis dan bann landrwa kot pe distribye metadonn. Dimoun in defye lapli ki'n tonbe pandan lazournen e al kolekte zot kes dizef zwazo. Koleksyon in fer kot baz Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ki trouve lo semen Latanier. IDC i dir ki i annan 1958 dimoun ki'n kolekte kes dizef zwazo ozordi. Sa i bann dimoun ki ti'n met zot non lo lalis depi pandan mwan Mars. Ver 10 er bomaten, ti deza annan en kantite dimoun dan laliny kot car park IDC pe esper zot tour pour kolekte zot kes dizef zwazo. Ti annan serten dimoun dan mask, tenan kont sitiasyon COVID-19 dan pei, me laplipar dimoun pa ti'n mete. Dimoun pa ti pe neseserman respekte distans sosyal. I annan en pe devan, non, pa tro bokou, selman la deryer, wi. Selman mon war laliny pe al pli vit depi ler mon'n arive. IDC i dir ki i annan plis ki 4500 dimoun ki'n met non lo lalis pour ganny dizef zwazo, e zot in fer sa ant le 1er a le 31 Mars 2020. Madanm Morina Louise i parmi, e i dir ki'n pran anviron 1 erdtan dan laliny avan ganny kes dizef zwazo. Mon annan kat kes pour mwan, pour lafanmir. Depi dan 9 er koumsa mon'n ariv la. Ler mon ti vini bomaten, laliny ti long. Ti vreman ti napa bokou social distance. Me lo pros pa ariv kot gate ti annan. Bannla ti konmans mete apre. Ti ase oke. Pour lakantite dimoun ki ti annan, mon krwar i ase vit. Manager pour relasyon piblik ek kominikasyon kot IDC, Michael Govinden, i dir ki dimoun pe esper plis letan dan laliny, lefet ki bann kliyan pa pe respekte ler ki zofisye IDC ti'n donn zot pour fer koleksyon. Nou bann staff depi lasemenn i pe call bann dimoun ki'n meet sa deadline le 31 Mars, nou cut off point pour dizef zwazo. Nou donn zot zour ki pou vini, swa Sanmdi oubyen Dimans, nou donn zot ler osi tou. Me sa ki nou pe konstate, se ki depi byen bomaten ler nou vini, menm avan 7 er, mon konpran ki i annan bokou dimoun dan laliny. E i paret ki bann dimoun pa pe respekte ler ki zot in gannyen, e sa pe fer annan en akimilasyon dimoun deor. Fodre ki zot pran kont, nou dan sitiasyon COVID. E nou, nou'n fer sa pour evite ki annan en ta dimoun deor. Alors, en lapel ki nou ava fer la, nou ava demann dimoun pour respekte en pti pe zot ler pour vin anmas dizef, pour evite en pti pe ki annan kantite dimoun deor. Nou demann zot osi tou pour gard distans avek kanmarad. Sa par kont pe ganny kontrole andan. Tenan kont sitiasyon COVID-19 dan pei, IDC in met an plas plizyer mezir strik. Dokter ek ners in tyek tanperatir tou dimoun ki'n vin sers dizef zwazo. Bann kliyan in bezwen dezenfekte zot lanmen an rantran, e e in osi annan markaz ater pour gid dimoun pour gard distans. IDC pe osi gard en lalis non e kontak tou dimoun ki'n vin la ozordi, an ka ki i annan sa bezwen pour contact tracing. E an zeneral, nou prosedir pe al ase byen depi bomaten. I zis ki annan kantite dimoun ki pe vini an menm tan. Ki nou'n remarke, depi bomaten ziska dan 10 er koumsa, nou'n kapab proses 225 dimoun par erdtan, akoz nou sistenm sa lannen, nou'n computerize, en sistenm elektronik ki nou kapab monitor tou sa la. Savedir ki i pa lwen avek nou target. Nou target ti pou annan en pti pe plis ki 250 dimoun par erdtan. Rest assured ki nou annan ase dizef pour tou sa bann dimoun ki'n met zot non ziska le 31 Mars. IDC pe kontinyen distribye dizef zwazo demen, sa pou ant 8 er bomaten ziska 4 er apremidi. Msye Govinden in fer rapel tou dimoun ki i enportan ki zot anmenn kart idantite avek zot letan zot pe fer koleksyon. Dan en household, dizon, i annan de ou trwa fanmir, zot kapab, selman sa ki enportan, se ki anmenn kart idantite sa bann fanmir. Akoz ki nou'n remarke lo nou bann lalis, se ki annan de ou trwa dimoun avek menm non, menm sinyatir. Zis pour verifye, pour asire ki sa dimoun ki'n order li, son dizef in ganny kolekte, etsetera. Bann mezir en pti pe sekirite, si nou kapab met li koumsa. IDC pe vann en kes dizef par dimoun. Sak kes i annan trwa tray e 30 dizef dan sak tray. E en kes i vann 450 roupi. Sharon Bond i resevwar Lakoup Prezidan konman meyer etidyan Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, pour lannen 2018 a 2019. Sharon i parmi 21 etidyan SIA ki ti graduate e ganny zot sertifika yer apremidi. Sa ti pandan en seremoni kot Auditorium Lenstiti Sesel pour Formasyon Ansenyan, SITE. Laplipar bann graduate SIA sa lannen i bann etidyan matir. I trwazyenm seremoni graduation ki fer sa lannen, apre pour Lakademi Maritim e Lakademi Letid Biznes an Mars, vi ki apre sa ti annan bann restriksyon ki ti'n enpoze an vi sitiasyon COVID. E dan sa seremoni graduation SIA yer, Vis Prezidan Vincent Meriton e Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Simeon, ti osi prezan. Meyer etidyan Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir Sesel, SIA, Sharon Bond, in fer sertifika dan ortikiltir dekorativ e lanbelisman konman en apranti. Apard Lakoup Prezidan e lezot rekonpans, Sharon, 19 an, i osi kalifye pour en labours gouvernman atraver Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen. I annan en kantite dekourazman along the way, i pa'n enn ki'n fasil. Selman mwan, se keksoz ki vreman kontan, en domenn ki mon vreman kontan, so mon deside pour mon kontinyen. E la mon pe fer Advanced Certificate dan General Agriculture. Mon ti fer bann dekorasyon fler, apre mon ti al travay dan bann lotel, work attachment dan bann lotel. Mon ti fer bann landscaping, netwaye deor, bann keksoz koumsa. I vedir ki mon hard work in paid off e mon vreman zwaye. Mon sipor i bokou, premyerman, Lesenyer in donn mwan sa lafors ek sa kouraz. Sipor mon paran, mon fanmir an antye, e mon bann teachers, e mon remersi zot en kantite, espesyalman Sir Kiren. Mon kontan in achieve ozordi, parey tou paran, zot anvi zot zanfan succeed, e mon vreman kontan, en pti pe emosyonnel, melanze, me selman bann larm de zwa, mon kapab dir, pour tou bann sakrifis ki'n ganny fer pour li ariv la. Laplipar bann graduate sa lenstitisyon sa lannen, 12 zot, i bann etidyan matir. Sa i bann travayer Lazans Lagrikiltir ki annan bokou lannen leksperyans e ki'n fer zot formasyon atraver progranm RPL, Recognition of Prior Learning, ki osi rekonnet leksperyans travay bann partisipan. Laplipar zot in fer sertifika zeneral dan lagrikiltir, en kors 1 an a 1 an edmi, e trwa lezot in kalifye pour en sertifika avanse dan menm domenn. Sa marketable skill ki gouvernman pe donnen, ou bezwen annan sertifika dan sa field avan ou annan leksperyans, kanmenm 40 an. Ou napa en bout papye pour sertifye, be atraver sa RPL la, i konfirmen konmkwa zot in swiv en training, zot meet tou bann eleman, bann progranm ki annan dan sa kors lagrikiltir, sertifika. Prezan from la, zot pou ganny zot marketable skill allowance. Akoz vedir, la ou pe gete, i achievement dan zot profesyon pour zot, zot kapab ganny en pti larzan an plis. Zot fer portfolio, assess portfolio, rezon bann kantite credit ki zot annan, nou bezwen fer zot assessment. En kestyon ki reste dan ler se oli bann zenn, bann fitir fermye. Madanm Marie ti reasir nou ki avek kanpanny ki zot in fer dan bann lekol segonder okour sa de dernyen lannen, bann zenn pe retournen. Aktyelman, i annan en pe plis ki 80 etidyan kot SIA, en trantenn ladan pou graduate lannen prosenn. Nou a rapel ki SIA in tanporerman transfer kot lekol primer Grand Anse Mahé pour fer plas pour konstriksyon en nouvo lenstiti. Nou kota ti 20 dan sak progranm, toulede progranm in plen. E menm ti annan ki ti devret vini ankor, ti annan demann, mon konnen napa plas pour zot. Savedir ou war prezan, pti a pti, sa i en travay ki pa pou ganny fer ozordi, demen. I pou pran en letan, dousman, dousman, fer marketing, build up dan zot, pour zot kapab vwar lenportans. E mon krwar osi la, ek COVID, i pou bouz bann paran, akoz sa i pa zis etidyan ki pa le vini li, son paran osi deryer li. Sosyete osi deryer li, ki bann lenfliyans ki sorti deor. La ek sa COVID nou pe vwar pour lagrikiltir, prezan pe annan son plas dan Sesel, avan ti annan touris. Manman ti al STA. Me la prezan nou pe vwar pour lagrikiltir i annan en plas kot bann zenn, mon krwar la i pou bezwen pour lagrikiltir konman en swa, pour zot kapab ogmant prodiksyon manze dan Sesel. Akoz si esper avyon vini, en problenm. Nou bezwen prodwi isi Sesel menm, mon krwar. Ek sa COVID, i pa bon konman in bon tou pour nou lekol, nou krwar i en lavantaz pour nou, ki pou ed nou dan nou marketing pour ganny plis zenn pour vin pran sa karyer ki vreman nob pour en pei. Ler ti adres sa seremoni, direkter ti demann sa bann graduate pour zot pran tou loportinite ki a zot dispozisyon. Dear graduates, a lot has been invested in you so far. Therefore, a lot is expected out of you in return. I urge you to do all in your power to boost production so that Seychelles becomes food self-sufficient. Furthermore, to take hold of the new incentives such as the trade tax concession for farmers and the newly introduced program under the La Semence Youth Farming Enterprise from the Ministry of Agriculture and Fisheries. This is a golden opportunity. Sa lannen sa seremoni in fer de fason diferan, tou an respektan bann norm social distancing fas a sitiasyon COVID-19. Annefe, sa seremoni in retarde pour plizyer mwan akoz sa pandemik. Sesel i premye dan Lafrik lo lendeks performans lanvironnman, me 38yenm parmi 180 pei. Sesel in perform byen dan kategori biodiversite, proteksyon bann lespes lamarin ek teres, sanitasyon e delo potab, me par kont Sesel in mal fer dan kategori zesyon salte. En konsern ki Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, i dir ki piblik i devret sanz zot latitid anver salte. Lendeks Performans Lanvironnman i en letid ki Liniversite Yale Lanmerik i fer avek partisipasyon 180 pei. Sesel i servi sa lendeks konman en mekanizm pour mezir performans pei, pour konnen kote nou ete e kwa ki pei devret fer pour amelyor leta lanvironnman. En rapor i ganny pibliye tou le 2 zan, baze lo bann lenformasyon ki ganny anmase. An 2018, Sesel ti sorti 39yenm parmi 180 pei, e sa lannen Sesel in sorti 38yenm. An tou, bann partisipan i ganny evalye lo 11 kategori, sa i enkli kalite ler ki dimoun i respire, sanitasyon ek delo potab, bann metal, zesyon salte e biodiversite, zis pour nonm enn de. Dan laplipar kategori, Sesel in perform ase byen. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, i dir ki i satisfe avek performans. Nou'n fer en progre, en plas, ou kapab dir. E osi dan sa rapor, sa ki enteresan, in montre progre pandan 10 an, sa dernyen 10 an, bann diferan pei. Sa ki'n fer progre an montan, sa ki'n fer progre an desandan. E ankor, mon krwar i pozitiv pour Sesel, akoz pandan sa dernyen 10 an, dan sa lendeks, me zot in kalkile, Sesel in mont par 14 pwen, an gro. Me anliny avek zesyon salte, Sesel in sorti 133yenm parmi 180 pei. En rezilta dezapwentan ki toudmenm reflekte larealite, ki montre ki i annan bokou travay pour fer. PS de Comarmond i dir ki piblik i devret pran zot responsabilite e sa i ava ede pour amelyor rezilta laprosenn fwa. I en gro challenge, i en challenge pour gouvernman kontinyen met an plas bann progranm, lenfrastriktir, pour fer sir ki salte i ganny zere byen. Me osi, tre, tre enportan, parey souvandfwa nou eksplike, sa aksyon responsabilite an relasyon avek salte ou lapropte, i pa tonm zis lo lotorite ouswa gouvernman. OK? I tonm lo responsabilite tou lendividi, pour asire ki lanvironnman i reste prop, pour asire ki salte ki nou zenere i ganny depoze byen. So, i evalye tou sa la, depi komansman, ki mannyer nou konman en sosyete, nou behave, nou konport nou an relasyon avek salte, ki mannyer nou depoz nou salte, eski nou pe fer li byen, ki extent nou pe depoz li efektivman, ki extent nou pa pe fer li byen, ki extent ki ler nou pa fer li byen, i evidan dan lanvironnman. Apre, i annan sa lot dimansyon, kot sistenm ki gouvernman bezwen met an plas pour fer sir ki sa i ganny depoze byen, bann lezot lenfrastriktir, ensidswit. Denmark, Luxembourg, Laswed, Grann Bretagne e Lafrans i dan premye senk. Sesel i mezir son abilite avek bann gran pei, me dan larezyon son sel konpetiter i Moris. Dan sa resers, Sesel in sorti 38yenm, me Moris, li, in sorti 82yenm. Apre ki lakonpannyen SeaWorld, enn bann lazans ki asiste maren bato ton, in vin devan lo size stigmatizasyon konsernan COVID-19, Hunt Deltel, en lot lakonpannyen, in anonse dan en kominike ki tou anplwayer ki ti'n ganny vwar a risk pour COVID-19 par lotorite lasante in ganny met an karantenn. Sa i vin apre ki'n annan maren sorti Was Lafrik ki'n vin isi pour lesanz lekipaz ki'n teste pozitiv pour COVID-19. Hunt Deltel i dir ki son bann anplwayer ki pa'n an kontak avek okenn zot koleg ki'n enfekte e ki li i lib pour sirkile dan kominote, i kapab fer li e ganny trete avek respe san okenn form diskriminasyon. In osi fer lapel ki lezot zot koleg ki an karantenn oubyen izolasyon i ganny trete avek respe e konpasyon. Ziska prezan, Hunt Deltel in dir dan son kominike ki an tou i annan de zot travayer ki an karantenn kot zot lakour e 39 i kot fasilite karantenn Berjaya e sis lezot i kot sant izolasyon Perseverance. Tou sa bann travayer pa pe montre okenn sentonm e zot pe esper lezot tes ganny fer lo zot. Sa lakonpannyen i dir ki zot pe korpor avek lotorite lasante piblik. Dan son mesaz pour komemor Lazournen Mondyal Popilasyon ozordi, Prezidan Danny Faure i demann popilasyon pour kontinyen soutenir kanmarad ki alafen nou tou nou ava reisi dan sa batay kont sa pandemi COVID-19. Prezidan in dir ki Sesel, parey lezot pei, pe fer fas avek COVID-19, ki en pli gran defi ki Sesel, konman en pti pei Leta Zil, in deza fer fas avek. Sa pandemi pe boulvers lavi tou pep Seselwa, i pe anmenn bokou defi sosyal e sistenm sosyal e lekonomi pe rankontre bokou defi. Me in dir ki konvenki ki pep Seselwa i en nasyon rezilyan e a lokazyon Lazournen Popilasyon, son swe i se ki nou kontinyen vwar solisyon parmi nou pep pour nou fer fas avek bann moman difisil ki nou pei pe fer fas avek e sa ki pe vini dan prosen lavenir. Pour terminen, Prezidan i remersye tou travayer lasante ki kontinyen travay pour mentenir standar lasante e fer sir ki tou leres servis lasante i kontinyen marse, tel ki swen lasante pour bann madanm ek zanfan. Prezidan in remersi tou leres travayer an zeneral ki pe kontinyen travay e donn servis nou bann ser ek frer ki dan bezwen. Ozordi, Sesel i selebre bann sitwayen, zanfan, zenn e adilt ki annan serten dezabilite. En mesaz sorti kot Minister Lafanmir, Madanm Mitcy Larue, i dir ki i en lazournen ki fer mazin zot tou e kot gouvernman i promouvwar tou bann aki, devlopman ek sikse. I dir zot pe sansibiliz popilasyon lo nesesite pour adopte en model pli enklizif kot i konsern dimoun ek dezabilite, an prenon kont ki zot annan menm drwa ki lezot dimoun. E avek pandemi COVID-19 ki'n sanz nou sitiasyon ekonomik e sosyal e pe enpakte lo nou lavi, i pli enportan ki zanmen ki nou tou nou vin ankor pli pre ansanm an solidarite. Minis i dir ki tou akter tel ki lasosyasyon dimoun avek dezabilite ek dimoun dan lakominote i bezwen zwenn avek gouvernman pour nou kontinyen anmenn sipor pour bann zanfan ek adilt. I dir i annan en nouvo normal ki nou bezwen nou tou adapte avek e zot ti a voudre ki nou redouble zefor, ki nou tou ansanm nou travay avek en menm vizyon e ki manm piblik i annan en rol enportan pour zwe pour vreman promouvwar drwa bann dimoun avek dezabilite e pour denons okenn form labi anver bann dimoun avek dezabilite. Departman Zafer Etranzer in anonse ki bann vol rapatriasyon ki ti'n progranmen apartir le 13 Zilyet in cancel ziska nouvo lanons. Sa desizyon in pran apre konsiltasyon avek Lotorite Lasante Piblik. Departman Zafer Etranzer in dir ki sa i akoz sanzman dan sitiasyon COVID-19 dan pei e nesesite pour ganny lasanm ekstra dan bann fasilite karantenn. Departman Zafer Etranzer in demann Seselwa ki'n pri dan lezot pei pour reste an kontak avek misyon diplomatik Sesel dan sa bann pei kot zot ete. Tou bann vol rapatriasyon i bezwen swiv polisi gouvernman e bann regilasyon ki an plas. Biro Meteorolozi in dir ki sa move tan ki'n travers lo Mahé e bann zil pros pandan lazournen ozordi, en pti lapli i sipoze kontinyen e stabilize pandan lannwit. Pandan lazournen, Mahé antye e bann zil pros in eksperyans gro lapli. Divan ase for par ler, me pli enkyetan se sa kantite delo ki'n monte dan en bon pe landrwa. Dan kote les Mahé, Cascade, lo pon vizavi bazar, larivyer ti telman entans ki parfwa i ti paret pros pour pas atraver semen. Anse Aux Pins i enn bann landrwa kot ti pe menase pour annan linondasyon. Plizyer pti semen dan plato Anse Aux Pins, an alan dan sid, avan zwenn Kordgard, delo ti'n monte. In menm annan en lakaz kot delo in antre anndan. Me pour enn fwa, ti napa sa kantite delo ki ti'n monte Pointe Larue, kot semen i abitye difisil dan letan gro lapli. Anvil ti osi annan gro lapli, me sa pa ti anpes dimoun kontinyen fer zot bann demars e menm reste dan laliny pour ganny dizef zwazo kot IDC. Sa sitiasyon i toutafe normal selon meteorolozi, menm si nou dan letan vandswet. E zis pour fer remarke ki demen i lazournen pour dimoun avek dezabilite e se demen zot lazournen. Zabitan La Digue in ganny bann dernyen lenformasyon lo progre lo de proze prensipal ki PUC pe antreprann lo sa zil. Sa i proze tretman desarz e proze pour enstal en trwazyenm kab soumaren ant Praslin e La Digue. PUC i dir ki proze tretman desarz lo sa zil in retarde akoz ki zot pe bezwen sanz kontrakter. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrove, e plizyer o zofisye son minister e PUC ti osi partisip dan sa rankont konsiltatif ki ti fer kot lotel La Digue Island Lodge. Inisyalman, nou pou kouver apepre 600 etablisman, me son kapasite se bokou pli o ki sa. Staz ki proze tretman desarz La Digue e proze pour enstal en trwazyenm kab soumaren ant Praslin, La Digue in arive, e osi retar ki PUC in rankontre avek sa de proze, i parmi bann size ki ti domin enteraksyon ant PUC e bann zabitan La Digue. Sef Egzekitif PUC, Msye Philippe Morin, ti diriz prezantasyon. Sa proze desarz i ekspekte konekte tou bann desarz twalet dan en sistenm santralize, kot i pou apre ganny trete. En benefis ki Msye Morin i dir i enportan ki bann Digwa i resevwar osito posib. Par egzanp, ek sewage, retar i prensipalman akoz kontrakter ki nou ti'n donn kontra pour fer sa proze in fayit, e nou'n bezwen pas tou dan en prosedir pour nou rekouver tou nou larzan ki nou annan ek sa kontrakter, ki nou'n fer li. Tou nou larzan prezan la ki pour nou bezwen pour sa proze i asize dan en kont Central Bank. E prezan ki nou pe fer, nou pe retender sa proze, e tender pou sorti probableman fen Septanm. E o pli to posib apre, nou pou sey evalye sa bann tender, award kontra e konmans sa proze. I a permet zot pouvwar en meyer landrwa kot zot, ki ti ava annan plis valer, akoz ou pou'n tir tou sa septic tank, tou bann soakaway, i a donn zot plis lespas pour zot devlop zot landrwa. E nou konnen avek leksperyans ki i redwir bann maladi ki ou gannyen avek, dan konteks kot ou annan septic tank, soakaway. Alor, i pou anmenn en kantite benefis pour zot. Landrwa kot sa stasyon tretman pou sitye, L'Union Estate in konmans organize, en bon pe lekipman parey tiyo in fini arive, e Pius in deza plas komann pour bokou lezot lekipman. Deza sa lakonpannyen avan, i ti'n met komann e i ti'n commit, e nou ki nou'n fer, nou pran loportinite pour napa retar, nou'n aste sa bann lekipman, e ler zot ava ariv dan pei, i ava mwens retar pour nou, en fason ki sa kontrakter ki pou ganny sa louvraz pour li fer, i pa pou pran letan pour li al aste li osi, e i ava akseler sa prose, e nou ava kapab fer proze pli vit posib. Si demen ou enplimant sa proze, apre mwan mon pa donn ou permisyon pour pas kot mwan, ki pou arive? Ofiramezir ki nou pe devlop sistenm, nou ava kapab war en solisyon ansanm avek bann dimoun. Akoz si ou ensiste ki nou ganny tou landrwa avan ler, ki nou ganny tou wayleave avan ler nou konmans proze, mon kapab garanti ou zanmen nou fer proze. Sa proze ti ekspekte kout 13 milyon roupi. Sitiasyon ekonomik aktyel avek valer roupi ki'n abese, i en lot konsern ki Msye Morin ti adrese. Nou pe retender, alor annou fini retender, regarde, esperon petet nou kapab retender li en pe pli bon marse si posib, mon pa konnen, me nou pa kapab pour le moman la evalye lenpak an antye ki sitiasyon COVID, lefe ki annan lo lekonomi, alor ki lefe sa pou annan lo sa proze. An sa ki konsern lenstalasyon trwazyenm kab soumaren, Msye Morin i dir ki zot pe entansifye bann demars pour ganny finansman pour sa proze. Sa kab ki pou transport elektrisite ant le de zil, i ekspekte antre La Digue an pasan par en landrwa apele Dan Goulo. Pour le moman, nou'n submit avek gouvernman bann lenformasyon neseser ki donn sou le bann analiz ekonomik, finansyer, leksplikasyon teknik, e tousala, mon konnen ki gouvernman pe anvot sa pli devan, pous sa pli devan pour nou kapab ganny sa larzan prete, pour nou kapab osi fer sa proze o pli vit posib. Dan konteks kab, nou'n osi diskit en pe zenerater lo La Digue, backup generator, e sa, nou pe fer bokou plis progre dan lesans se ki zenerater i deza lo Praslin, e nou pe zis finaliz lokasyon pour met sa bann zenerater, e osito sa i ganny finalize, nou ava move sa bann zenerater backup lo La Digue, e i a permet nou, si ou le, annan sa sekirite. E bann zenerater ki egziste ozordi, zot pe retourn dan bann landrwa ki nou'n tir zot. Nou'n tir enn Mahé, nou'n tir enn Praslin, zot a retourn dan zot landrwa. Ki rezon nou pa le mix sa bann zenerater, se ki akoz bann ki pe vin isi lo La Digue, zot bann zenerater modern, soup, e zot annan mwens emisyon, par egzanp, tapaz e lezot keksoz. Sa size i anmenn nou a lafen bilten, me avan nou kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. Dan nouvel tanto, nou tann versyon Steve Marcus Volcere lo en ensidan kot i dir dirizan lopozisyon in bat li. Nou'n osi koz avek Msye Ramkalawan ankor enn fwa e i dir ki pa'n bat sa zonm. Lapolis lo son kote i dir i pankor konmans lanket akoz sa zonm pankor anmenn dokiman ki in demande. Pros 2000 dimoun in kolekte zot kes dizef zwazo ozordi, distribisyon in fer kot baz Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, anvil. Sitiasyon COVID-19 i fer ki lagrikiltir e bann karyer dan sa domenn pe aprezan pran zot vre plas, deklarasyon direkter Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir Sesel apre seremoni graduation sa lenstitisyon. Sesel i sorti premye dan Lafrik lo lendeks performans lanvironnman. E se la ki bilten i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon. Bonswar e pas en bon wikenn.